Tini haino hai belai khe nangkukmani kaisa kok sana muchukha. Tini chwng nukha tongma chama chini, chini borok gwnang, chini okra, chini kaka NC no borok viral khlaikha. Ang saimano kaka NC bwswk borok kaham, bwswk borok kubui, sara Tripura borok saimano. Boni jibono takbo tini 85 borsor boyos. Bo chwrai phangsini chino. Chini jati dophano hamjagwi bo samung khlai phaio. Boni chakri khaimani kormo jibon haino kwbangma bo boirok swikha. Boni boirok kwbangma chwng porwi saimano. Bo tak phano aswk okra somoyo phano bo tabok aram khe tongna jora. Busuk bwthai bai chengreng lai tonglaiwi chama kaham chagwi bo tongna jora. Boni prai boni 60,000 hai bo tini boni pension bo mano. Tai bo boni montri bata prai 60,000 mano. Boni income prai mase bo 1.5 lakh tak phano tongo. Aswk borok okra, aswk borok obiggo. A borokno chini borok rok, chini chwrai rok, chini bongso jatini borok rok no belai khe lachima singsa. Buini dopha hwnkhai okrano maneo, okrano borom rwo, obono dhormo, abono munisoni dhormo. Je jati dophao okrano borom riya, okrano mansukno khlaiya, a jati gusti unnoti develop maya. Abo jotono kok sao. Abo ani kok simiya. Abo jekhon dhormoni borok o kok sao. Jini dophani okra rokno, chakra rokno chwng man somman ma rwnai, borok chwng respect ma khainai. Phiyaba chini dopha khe ulta. Kwbangma chwrai rok o edit fake. A chwrai no chwng saimano a chwrai sabo, a chwrai Tipra Motha khlaio, obo rajani dol. Chwng bono saimano, boni khorang chwng bujikha. A chwrai beiman khlaio, abo fake, bo edit khlaiwi ulta polta kaka NC no bumung hamya khlaina bagwi, chini party IPFT no bumung hamya khlaina bagwi omo edit khe bo rwo. A belai khe uanama singsa, belai khe naithokya chini dophao. Chwng nugo tini Tipra dophani dol rok 90% hwnmano, sotkora o 90% a Tipra Mothani dol rok CPM background. Borok CPM khaio. Ang bisas khaiya je borok phainai vote phro bahaino a chwrai rok jottono CPM vote rinai. Abo CPM si feel khai tongo. Tamo khe CPM rok kirijagwi borok party kwrwi kha, neta kwrwi kha, borok para rogo borok thang manliya. Borok misil meeting khlai manliya, office khlai manliya. Aboni bagwi tabuk rajani bumung twi bager name siyal khai hwnma hai. Rajani bumung twi borok tabuk pit bachana bagwi borok jaga jaga tabuk gurui tongo. Election paikha hwnkhai borok haino hai tei waisa CPM wngphinai. CPM rok to cadre, chwng saimano, CPM ni choritro chwng saimano.